kitai start, aku deka besampi ke kitai au. Okey, aram kitai sama besampi. Kitai angkat kitai muji Tuhan dulu lemai tu. Kitai angkat meri puji ngagai Tuhan. Haleluya Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Oh terima kasih Apai. Nuan nang cukup ya badas. Oh nuan nang cukup ya manah Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan. Langit enggau dunya mandang kemulia nuan Tuhan Jesus. Oh semua utai enda enggi nuan Tuhan Jesus. Nya alai malam tu Tuhan Jesus, oh kami ngelalu ke nuan Tuhan. Kami ngangau ke nuan Apai datai Tuhan lebuh kami besampi enda milih dini-dini endur kami Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus kami ngasai ke hadirat nuan. Kami ngasai ke Tuhan Jesus ubab nuan. Kami ngasai ke Tuhan Jesus. Oh Tuhan jamahan Roh Kudus nuan urapan nuan enggau kami Tuhan Jesus. Ida lebuh kami nyembah nuan, lebuh kami besampi Tuhan. Apai, lebuh kami belagu muji nuan. Awak ke Tuhan Jesus kami dipenuh ke enggau Roh Kudus nuan. Awak kami dipenuh enggau urapan nuan Tuhan Jesus. Oh terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Aram kitai muji Tuhan begulai nyerah tu ngagai nyadi kitai Jorim enggau Tebita. Kitai deka bepun malam tu enggau datai ngagai Tuhan lalu bisi siti lagu Inggeris ti padah um, maya kitai datai ngagai Tuhan Ibuh gi ngira music iya kitai datai aja. Uh, enti kita nemu lagu tu uh, lagu begulai and then maya Jorin belagu lagu tu aku deka salin uh, meri reti iya dalam Iban. When the music fades, all is swept away, and I simply come. Maya music udah nadai kita aku datai ja ba mua nuan Tuhan. Longing just to bring Mai siti utai ti deka something merkat that's ati of nuan. worth that will bless your heart. I'll bring Aku deka you mai more ngagai nuan than siti a lagu. song. Taja lagu nya For a ukai ti song deka nuan. itself is not what you have required. You search Nuan giga much deeper dalam agi. within through the way Ngelui things ari are. utai ti ba ba mua aja. You're looking Nuan meda ke dalam ati into aku. my heart. I'm coming Aku back to pulai ngagai ati the suap heart siku penyembah. of worship. Laban tu semua iya pasal All nuan, about pasal you. nuan Jesus. It's all about you, Jesus. I'm Aku minta sorry. ampun Tuhan laban aku udah ngaga nya siti utai. Think I've made it when it's all about you. It's all about you, Jesus. When the music fades, all is swept away, and I simply come, longing just to bring something that's worth that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back, I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. No semua. one could Nuan express patut nerima semua. how much you deserve. Though I'm weak and Taja aku poor, lemah tang semua ti dibisi aku. all I have Semua is support aku. yours. Empu nuan. Every single breath. I'll bring you more than I'll bring you more than a song. For a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back. I'm coming back to the heart of worship. When it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. And it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship. And it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you. More of you and less of me, and more of you and less of me. More of you, more of you, Jesus. More of you and less of me. More of you and less of me. More of you and more of you. More of you. Jesus nuan mayuh agi aku ka kurang agi mayuh agi mayuh agi Jesus Jesus nuan mayuh agi aku ka kurang agi mayuh agi mayuh agi Jesus Jesus nuan mayuh agi aku deka kurang agi mayuh agi mayuh agi Jesus Jesus nuan mayuh agi aku deka kurang agi mayuh agi mayuh agi Jesus Jesus ba tengah semuanya Jesus ba tengah semuanya Hari pun Hari pun sampai penghujung Siginang mina Siginang mina Mina nuan Jesus datai pengujung Sigi nang mina Semina nuan Jesus Jesus nadai ti kebukai Nadai ti kebukai Nadai ba dunya tu ulih Jesus nuan ba tengah Nuan bisi ba semua ti nyadi Jesus nuan ba tengah semua ya ya Tengah semua ya. Jesus ba tengah pengidupku Jesus ba tengah pengidupku Hari pun datai pengujung Sigi nang mina Semina nuan Jesus Jesus Nadai ti kebukai Nadai ba dunya tu ulih Jesus nuan ba tengah Nuan bisi ba semua ti nyadi Jesus nuan Nadai ti kebukai Nadai ba dunya tu ulih Jesus nuan ba tengah Nuan bisi ba semua ti nyadi Jesus nuan ba tengah semua ya Ba tengah semua ya Ba tengah ba tengah semua ya Ba tengah semua ya Ari ati ku ke serga Jesus ti ba tengah Nang semina nuan Nang semina nuan Ari ati ku ke serga Jesus ti ba tengah Nang semina nuan Nang semina nuan Ari ati Ari ati ku ke serga Jesus ti ba tengah Nang semina nuan Nang semina nuan Ari ati ku ke serga Jesus nuan ba tengah Nang semina nuan Nang semina nuan Jesus ba tengah gereja tu Jesus ba tengah gereja tu Semua deka besuka Semua dilah deka ngaku nuan Jesus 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 Jesus. Mazmur 34 ayat 1 hingga 10. Aku deka seruran meri terima kasih ngagai Tuhan. Aku ngai badu muji Iya. Aku deka muji Iya ketegal utai ti udah dikereja Iya. Awakka semua orang ke kena tekan mending lalu gaga ati. Aram kitai nusui pemesai kuasa Tuhan. Aram kitai sama sereta muji nama Iya. Aku besampi ngagai Tuhan, lalu Iya nyaut aku. Iya ngelepaska aku ari semua penakut aku. Orang ke kena tekan engkadah ngagai Iya lalu gaga ati. Sida enda asa napa. Orang ke seranta ngangauka Iya, lalu Iya nyaut. Iya ngelepaska sida ari semua penusah sida. Melikat Tuhan nyaga orang ke ngemesai Tuhan lalu ngelepaska sida ari utai ti tau nganu sida. Awakka kita empu ngasaika pemadas Tuhan. Bebekat meh orang ke nemu pengelikun lebuh sida begulai enggau Iya. Nangika Tuhan semua kita ke nembiak Iya, laban orang ke ngasika Iya nadai kalau suntuk utai. Indah singa deka bejalai lapar laban sida nadai pemakai, tang orang ke ngasika Tuhan nadai suntuk utai. Ayat 11 ngagai 22. Datai kitu bala kita anak lalu pendingka aku, aku deka ngajar kita jalai ngemesaika Tuhan. Kati kita minti minta diri nyamai idup? Kati kita minta diri panjai umur lalu lantang diau? Enti kita de de deka ke nya, anang bejaku jai lalu anang bula. Lengka ke penyai lalu kereja utai ti badas. Giga pemaik enggau pengabis ati kita. Tuhan ngemata ke orang ke lurus lalu mending ke sabak sida. Tang Iya ngelaban orang ke ngereja penyai ngambika lebuh sida mati, sida enda dikingatka agi. Orang ke lurus ngangauka Tuhan, lalu Tuhan ninga, lalu Iya ngelepaska sida ari semua penusah sida. Tuhan diau semak orang ke tusah ati, lalu ngidupka sida ke nadai agi pengadang. Orang ke badas enda ke mayuh macham penusah, tang Tuhan ngelepaska sida ari semua penusah nya. Tuhan nyaga sida. Siti pen nadai meh tulang sida patah. Penyai deka munuh orang ke jai. Orang ke begedi ke orang ke lurus deka diukum. Tang Tuhan deka nebus bala nembiak Iya. Nadai siku orang ke ngenduh ngagai Tuhan deka diukum. Tu meh semaya Allah Taala. Tuhan terima kasih ke semaya nuan. Semua utai ti digaga nuan nya ke pulai ngagai mulia nuan siku aja. Because at the end of the day ba pengujung nya, nya semina all about you. Tu semua iya bejaku pasal nuan Jesus. Bejaku pasal pemesai nuan, bejaku pasal penetap ati nuan, bejaku pasal pengerindu nuan. Jesus enti ukai nuan dini endur kami. Kami meri semua terima kasih ngagai nuan siku aja. Because at the end of the day it's all about you. Semua ti digaga kami Tuhan, semua pelayanan kami Tuhan nya datai ari ari kaul kami enggau nuan Tuhan. It comes from an overflow of our relationship, of overflow of our hearts with you. Jesus. It's all about you Jesus. Kami ngengkah ke pengadang kami ba nuan siku aja. Sucikan ku, kuduskan hatiku Tuhan. Ubah hatiku seperti hatimu, kudus berkenan bagimu, bagaikan emas yang murni, bentuk hatiku selalu. Biar ku menjadi, biar ku menjadi ciptaan baru, bebas, bebas dari semua yang jahat, serupa denganmu, serupa dengan gambarmu. Sucikan ku, kuduskan hatiku, sucikan ku, kuduskan hatiku, Tuhan. Pulihkan, pulihkan hatiku dengan kasih-Mu. Bentuklah, bentuklah, bentuklah hatiku jadi sepertimu. Kekudusanmu memenuhiku, Tuhan, ini rinduku. Ubah hatiku seperti hatimu, kudus berkenan bagimu, bagaikan emas yang murni, bentuk hatiku selalu. Biar ku menjadi ciptaan baru, bebas dari semua yang jahat, serupa dengan gambarmu. Sucikan ku, kuduskan hatiku, Tuhan. Jesus, haleluya. Kami terus datang ke kehadiran Tuhan. Lalu malam tu kami berdiri bagi bangsa dan menua kami Malaysia. Oh, kami nemu Tuhan. Lalu kami harapkan Tuhan. Terima Tuhan jadi ke Tuhan ke Juru Selamat kami. Kami adalah ciptaan baru, manusia baru. Ia telah makna lagi, ia ke baru udah datai. Yang lain kami bersampi, mereka menua kami Malaysia tu. Mereka jadi ciptaan baru Tuhan. Lawan kami orang tiarap ke Tuhan. Kami bersampi pengawal berpilih besar dekat diatur. Tuhan lah kami menua Malaysia tu amat-amat jadi ciptaan baru, brand new Malaysia. Oh, kami ngangau ke Tuhan jadi ke Allah Ta'ala ti penyaup kami. Allah Ta'ala ti memulihkan negara kami. Allah Ta'ala ti ngasuh tanya manas malah Setiap hari adalah sesuatu yang baru diberi Nuan. Oh mensia jadi mensia ti baru, menua jadi menua ti baru, menua ti manas, menua ti dipulihkan, menua ti diasuh Nuan Tuhan. Oh mansang lalu memberkati setiap rakyat ti diau ba menua tu. Nya alai kami besampi semua kami ke diau ba menua Malaysia adalah mensia ti baru, ciptaan baru yang ti udah dirubah oleh Tuhan. Ya kami besampi, oh Tuhan, Nuan melakukan pemurnian. Oh Nuan ngaga iya manas ge ari ti ke udah. Nuan ngaga iya mujur ge ari ti ke udah. Lalu menua tu ila nyamai endur diau, likun endur diau, lantang endur diau. Menua tu deka baka semaya menua Kanaan ti disemaya ke Nuan baka orang Israel Tuhan. Kami pechaya utai ti manas benung nyadi, benung digaga Nuan, benung dikereja Nuan nengah semua utai ba oh Tuhan ba dunya tu. Tuhan tu menua kami Malaysia. Kami sebagai rakyat orang ti arap ke Nuan. Jaku Nuan madah Tuhan, lebuh kami beseru, lebuh kami ngangau, Nuan ngelepaska kami ari penusah, Nuan ngelepaska menua kami Malaysia ari penusah, ari penyuntuk, ari penyarut, ari utai ti enda manah. Jesus pulihkan ekonomi, pulihkan politik menua kami Malaysia. Pulihkan oh ati orang ti megai perintah. Kami besampi sapa ke diangkat ke Nuan nyadi ketuai, oh nyadi YB, nyadi menteri, nyadi perdana menteri, oh nyadi semua menteri-menteri kabinet. Tuhan kami mai nya ngagai Nuan baka ke malam tu. Nuan menapis, Nuan memilih, Nuan menentukan, Nuan menuntun setiap langkah kehidupan, setiap pemutus rayat menua Malaysia tu. Nadai utai nyadi ti ukai ke meneka Tuhan. Nya alai ida ku Nuan madah, Datai meh perintah Nuan nyadi meh peneka peneka Nuan ba dunya enggau ba serega, ba menua Malaysia tu baka ba menua serega Tuhan. Oh haleluya. Kami nganchurka semua kuasa penyarut, oh semua kuasa makai suap, semua kuasa teka ngerumpak, semua kuasa teka enchuri, semua kuasa teka ngerampas berekat Tuhan. Dalam nama Jesus kami muru semua utai nya. Kami ngesai, kami ngasuh iya lari dialahka ulih darah Jesus Kristus. Oh Tuhan, menua tu diberesi Nuan. Darah Nuan nuchi pengidup kami. Darah Nuan nuchi, oh, oh Tuhan. Oh semua tindakan pikir runding kami. Yes Lord, malam tu kami besampi sebagai orang ti arap ke Nuan diau ba menua Malaysia tu. Tuhan, oh campur tangan ba menua kami. Lakukan sesuatu. Allah Taala ti enda kala tinduk, enda kala ngantuk. Allah Taala ti enda kala berdiam diri lebuh kami beseru ngangauka Nuan. Oh, penyaup kami datai ari Allah Taala ti ngaga dunya enggau serega. Oh Tuhan, terima kasih. Oh, penyaup kami nya nemu semua utai, ngelala semua utai. Lalu lebuh meda kami beseru ngangauka Nuan Tuhan, Nuan ngesah, Nuan nyaup, Nuan Allah Taala ti bertindak Tuhan. Haleluya. Sesuai enggau perima Nuan. Yes, haleluya. Kami datai Tuhan. Lepas ke menua kami sia. Ari cengkaman, ari belenggu dosa, ari belenggu enggau kutukan. Yes, Tuhan, ampun ke semua orang ti udah salah ngelaban Nuan. Ampun semua orang ti ngengai ke perintah Nuan, Tuhan. Ampun semua orang ti ke ngelaban Nuan. Ampun semua orang ti jai, oh teka bejai orang ti lurus ba menua tu, Tuhan. Jaku Nuan madah, Tuhan, Pembalasan nya Tuhan ti empu urusan. Nya alai kami ngampun ke semua orang ti ngenggai ke Nuan, orang ti ngelaban perintah Nuan, orang ti ka ngambi ulih ngerusak pengawa Nuan. Jesus dalam nama Jesus. Oh kami tu igi mata Nuan. Kami tu perengka Nuan ti pemadu bereka. Nuan enda gelak ke kami kediri. Nuan enda gelak ke kami dikemedis. Oh Jesus, terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Nuan campur tangan ba pengidup kami, ba gereja Nuan, ba perintah Nuan ba menua Malaysia tu, enggau ba kerajaan kami. Tu sampi kami Tuhan malam tu. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus kami sampi. Amen. Kita terus muka awak tu ngambika kita terus besampi ke menua Malaysia. Sapa ke asai ka besampi tau ke depan tauka ngambi mic nya. Kitai terus besampi ke Malaysia. Let's just continue to press in. Kitai terus besampi ke Malaysia. Enti nuan asai ke ka ngiring kitai ka ngari ke kitai besampi ke Malaysia bisi mic ba depan um, kitai bebas ngambi mic tu lalu kitai terus besampi. Shall we look our eyes everywhere else? Hallelujah. Oh, kami ninggikan nama Malaysia. Kami ngangkat ke nama Malaysia Tuhan. Oh, rabasandalabalabasi. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah Tuhan. Oh, rabasandalabalabasi kirabasi. Hallelujah Tuhan. Apai kami terus besampi nyerah ke menua Malaysia mencari nuan Tuhan. Jesus nuan udah ngeletak menua Malaysia lalu nuan udah ngaga menua Malaysia Tuhan. Kami percaya Tuhan Jesus nuan bisi pelan ti besai ke menua kami Malaysia Tuhan Jesus. Indah malam tu kami terus besampi Tuhan. Kami terus ngangkat ke menua Malaysia. Kami terus nyerah ke menua Malaysia ngagai jari nuan Tuhan. Awak ke nuan ba tengah-tengah menua kami Malaysia Tuhan Jesus. Indah Tuhan kami besampi Tuhan. U dalam semua utai menua Malaysia dekat berkat nuan Tuhan Jesus. U menua Malaysia endang enggi nuan Tuhan Jesus. Indah kami besampi Tuhan. U enda lama agi Tuhan Jesus. U deka pilihan raya Tuhan Jesus. U kami nyerah ke menua Malaysia pilihan raya tu chari nuan Tuhan. Apai awak ke nuan ti campur tangan Tuhan. Awak ke nuan ti bekerja lalu nuan deka ngamat ke Tuhan Jesus. U semaya nuan ba menua kami Malaysia Tuhan Jesus. Menua Malaysia endang agi nuan lalu sampi kami Tuhan Jesus. U Tuhan kami nuntut Tuhan Jesus. U nuan deka berkat ke menua Malaysia. U ampun ke menua kami Malaysia Tuhan Jesus. U enti Tuhan Jesus kami udah besalah ngelaban nuan. Enti kami udah Tuhan Jesus u ngereja utai ti tekenggai ke nuan apai. Lalu malam tu Tuhan Jesus kami sebulat suara Tuhan. U kami datai gemai ngari ke menua kami Malaysia Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus menua Malaysia nyadi menua ti ami. Menua Malaysia nyadi menua ti maju. Menua Malaysia nyadi menua ti diberkat Tuhan. Tidak semua orang ti hidup Tuhan Jesus. Oh bak menua Malaysia setiap nemiak Tuhan. Oh semua manusia suku-suku bangsa Tuhan. Oh Jesus kami dekat bergempung Tuhan Jesus. Kami dekat hidup rukun. Kami dekat hidup harmoni Tuhan Jesus. Oh nadai penyarut, nadai kekacauan Tuhan Jesus. Oh nadai penindasan. Oh kami bersampi Tuhan Jesus. Awak ke menua Malaysia tu jadi menua Tuhan Jesus. Menua ti Tuhan. Oh di pergi ke Tuhan Tuhan Jesus. Oh menua ti berkat Tuhan Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan. Lalu kami meninggi ke nama menua Malaysia Tuhan. Kami ngengkah ke menua Malaysia agi jari Tuhan. Kami menyerah semua pentadbiran Tuhan Jesus. Oh hari Perdana Menteri, indah bala Sultan, bala Agung, semua pemerintah, indah setiap bala rakyat Tuhan Jesus. Tuhan, awak kenuan ti pekerja Tuhan. Awak kena pengeriang Tuhan apai. Jesus terima kasih Tuhan. Indah menua kami Sarawak, megak kami serah jari Tuhan Tuhan. Jesus nadai Tuhan Jesus kebetulan kami tu di ada ke menua kami Sarawak Tuhan Jesus. Kami percaya Tuhan Pak dini dini Tuhan gengkah ke kami. Pak dini dini kami di ada Tuhan. Jesus awak kami tu jadi keberkat ngagai menua kami Sarawak. Awak kami tu nembiak Tuhan Tuhan jadi ke Tuhan. Oh penampak ngagai menua kami Sarawak Tuhan. Pak dini dini dua kaki kami nyingkang Tuhan. Awak ke Tuhan kami ngemai penerang Tuhan Tuhan Jesus. Kami jadi ke orang Tuhan Jesus. Oh mai penampak ngagai mereka Tuhan Jesus. Oh menua kami Sarawak Tuhan. Kami bersampi Tuhan awak ke menua Sarawak begak Tuhan Jesus dekat likun dekat dijaga Tuhan Tuhan. Oh dalam semua sektor Tuhan Jesus perdagangan, ekonomi, indah kesihatan, pengerai, semua Tuhan Jesus. Kami bersampi Tuhan awak ke menua Sarawak begak Tuhan diberkat Tuhan Tuhan Jesus. Jadi menua ti ami Tuhan Jesus. Oh mayuh pengawa, mayuh endur Tuhan Jesus. Oh ti deka jadi ida Tuhan Jesus nuan deka betengah-tengah menua kami Sarawak ba pengidup kami, ba bangsa kami Tuhan. Apai terima kasih semua tu dikena kami ngeninggi ke nama nuan. Malaysia, Sarawak enggau semua negeri-negeri ba uh, Malaysia tu endang enggi nuan. Lalu kami percaya Tuhan kemuliaan nuan Tuhan Jesus ba menua kami Malaysia, ba Sarawak, indah ba negeri-negeri Tuhan Jesus. Nuan deka ngebab lalu nuan deka ngereja utai ti besai Tuhan Jesus. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Haleluya. Dalam nama Tuhan Jesus kami bersampi. Amen. Kita terus bersambi ke PRU ti dekat datai Tuhan, Tuhan Tuhan ti ngang ti ti pegai masa ngau musim. Tuhan Tuhan ti muai raja lalu ngengkah ke raja. Tuhan ti Tuhan ti meri penemu dalam ngagai semua ti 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 ngiga nuan. Tuhan Tuhan ti deka ngangkat ke bala ti lurus lalu nuan Tuhan ti deka buai bala orang ti na ti bejai ke orang nuan anak nembiak nuan. Tuhan Jesus kami nemu nuan meh Tuhan ti pegai PRU ti deka datai tu. At the end of the day, it's all about you. Jadi Tuhan Jesus awak ke nuan awak ke nama, nama nak kira nama keputusan PRU tu awak ke nya di dalam peneka nuan. Awak ke dalam PRU tu kami boleh medak peneka nuan jadi lalu perintah nuan datai lalu peneka nuan jadi dalam proses tu awak ke gereja nuan angkat angkat jadi suara jadi terang ngagai dunia ngagai ngagai menua tu awak ke gereja nuan jadi ke contoh ti mana ngagai ngagai bala perintah bala ketua-ketua ti dekat diangkat nuan Tuhan. Tuhan awak ke maya PRU di PRU nya di lah awak ke semua namanya konstituensi semua konstituensi konstituensi TBC 222 tu dipenuhi ngau orang ti ninga jakuk nuan, dipenuhi ngau orang nuan nak kira apa agamanya laban janji sidaya takut ke nuan Tuhan Jesus, that you be filled with God fearing people. Lalu awak ke Malaysia tu nya di siti menua ti penuh ngau pengelurus, siti menua ti nyembah nuan si ku aja. Lalu kami ti nya di gereja nuan awak ke kami belajar berjalai dalam nuan, berjalai dalam peneka nuan Jesus. Awak ke PRU Malay, PRU ti kat datai tu. Awak ke pernah peneka nuan nya di ba PRU ti dekat datai tu. Lalu awak ke nama nuan seko aja dimuliakan. Maya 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 semua bangsa-bangsa bukai medak Malaysia. Awak ke sida medak oh nya meh siti menua ti diberkat Tuhan Jesus. Nya meh siti menua ti takut ke Tuhan. Tuhan kami minta ampun nanti kami udah if we act on your behalf nanti kami udah dulu hari nuan dan Tuhan dia tu kami datai baru pulai ngagai nuan baru au ke peneka nuan nyadi peneka nuan nyadi bak menua kami Malaysia. Amen. Engkau Tuhan penolong dalam hidupku, ku percaya hanya kepadamu. Kau pegang tanganku dan tuntun langkahku. Yesus, kau perlindunganku. Kau Tuhan. ku beseru, Kaulah penyelamatku. Terpujilah kau Tuhanku. Ku memuji namamu sepanjang umur hidupku. Terpujilah kau Tuhanku di atas segalanya. Penolong dalam hidupku, ku percaya hanya kepadamu. Kau pegang tanganku, kau pegang tanganku dan tuntun langkahku. Yesus, kau perlindunganku. Kau Tuhan, kau Tuhan, kekuatan dalam hidupku, penolongku dalam kesesakan. Kau gunung batuku dan pertahananku. Yesus, kau kemenanganku. Yesus, padamu ku berseru, Kaulah penyelamatku. Terpujilah kau Tuhanku. Ku memuji namamu sepanjang umur hidupku. Terpujilah kau Tuhanku di atas segalanya. Yesus, padamu ku berseru, Kaulah penyelamatku. Terpujilah kau Tuhanku. Ku memuji namamu sepanjang umur hidupku. Terpujilah kau Tuhanku di atas segalanya. Kami muji Tuhan Jesus. Kami muji Amin Tuhan. Amin Apai. Tuhan ti bekuasa atas semua utai. Tuhan ti pengaga dunya enggau serega. Indah semua isi utai dalamnya. Nya mengayan ke mulia Tuhan. Nya memadah ke pemesai kuasa Tuhan. Semua utai enggi nuan, lalu semua utai endang datai ari nuan. Tuhan Apai, kami madah ke pengerindu kami, kami Malaysia. Menua ti udah diberi nuan, endur kami diau, endur kami diau lat kami ngasai ke Tuhan menua tu nyadi ke berkat ngagai setiap pengidup kami. Kami diau indah nyadi ke baka tanah ti disemaya ke nuan ngagai pengidup kami. Tanah ti ami, tanah ti penuh enggau berekat ti udah disediaka Nuan. Apai, kami pechaya indah kami bejakuka berekat terus datai ba menua Malaysia tu. Berekat ari segi semua utai ti dipegunaka kami. Indah berekatka ari segi kaul ba semua orang ti diau ba menua Malaysia tu. Laban kami pechaya lebuh kaul kami badas, lebuh kami oh, bebasaka pangan diri, dia kami deka meda menua kami tu likun. Menua kami tu nyadi menua ti lantang endur kami diau. Lalu kami beterima kasih mega Tuhan indah nama utai ti deka nyadi ba menua kami tu. Utai ti besai ti deka nyadi iya nya pilihan raya ti deka datai tu. Tuhan kami chukup pechaya Tuhan nentuka maya iya ti ke dikereka ke nuan. Ngagai utai ti deka nyadi tu, indah kami nemu Tuhan udah nyediaka setiap ati, setiap iku orang ti deka diangkatka nuan. Indah kami bejaku dalam nama Tuhan Jesus, awakka ba pengidup roh ba menua Malaysia tu. Kami pechaya awakka darah Tuhan udah dulu nuchi mersi semua nya. Awakka oh nengah pilihan raya ti deka datai tu, kami bejakuka pengelurus, kami bejakuka keadilan datai ba menua kami. Kami balat rinduka Malaysia. Nya kebuah Tuhan, awakka tu nyadika tanggungjawap bagi ngagai setiap iku kami. Kami nyerahka iya. Awakka semua pengawa oh pilihan raya ti deka datai tu, Tuhan nuan bechampur tangan. Indah ari utai ti pemadu mit Tuhan, nuan ngambi bagi sampai ngagai kabinet ti deka ditentuka, kabinet ti deka ditumbuhka. Lalu awakka orang ti amat-amat Tuhan ti udah dipilih nuan, nya ti diangkatka nuan nyadi pemerintah, nyadi orang ti megai menua Malaysia. Indah megai menua Malaysia iya nya Tuhan ti nyadika Tuhan ba menua Malaysia. Apai, nya meh pengarap kami. Nya meh, oh, kerinduan ati kami. Indah Tuhan ti ngangkatka orang ti nangika Nuan. Tuhan ti ngangkatka orang ti, oh, amat-amat, oh, ngembuan ati ti rinduka Nuan, Tuhan. Baik iya, oh, udah ngelala Nuan. Baik nya orang ti bedau ngelala Nuan. Tang ketulusan hati, oh, ke, oh, pengerindu ti deka nyadika pemela diau ba menua Malaysia tu Tuhan. Tuhan terima kasih. Indah awak ke semua bala rayat ti deka ngambi bagi, ti deka milih pengari baik ari setiap sitak ti endur sida iya diau. Tuhan, nuan negu ati sida iya. Nuan dulu bejaku ngagai setiap iku sida iya. Indah ba maya diatu, kami beterima kasih laban perintah menua kami meri awak ngagai bala anembiak ti udah genap umur 18 taun. Tuhan, awakka tu utai ti baru nyadi ba menua kami. Lalu nengah utai ti baru tu kami deka meda, oh lebuh utai tu deka dikereja enggau badas, kami deka meda, oh pengawa Tuhan terus nyadi ba menua kami tu. Nuan muka runding, nuan muka ati setiap iku bala pengundi, setiap iku orang ti milih, oh ba menua kami tu Tuhan Jesus. Awakka kami enda tepengaruh enggau oh jaku orang. Awakka kami enda bebiuh ketegal utai ti diberi orang, tang awakka nuan empu bejaku betelai dalam pengidup kami. Sapa orang ti patut, oh sapa orang ti layak nitihka iring nuan lalu nitihka nundaka peneka nuan Tuhan. Apai terima kasih. Kami pechaya lebuh nuan ngangkat kia Tuhan, nuan milih indah milih orang ti amat-amat ati ti rindu ke menua kami. Rindu ke oh lik, uh, menua ti likun. Rindu ke menua ti oh penuh enggau berkat dalam menua kami tu. Awak ke menua kami tu mengkang dijaga, dilindung nuan ari semua kuasa ti enda badas. Apai. Nya meh kerinduan kami. Awakka nengah utai ti deka nyadi tu, Tuhan, Nuan bekereja. Nuan bekereja enggau luar biasa. Indah, oh Nuan ngangkatka, oh setiap iku orang ti arap ngagai menua kami. Awakka ba maya diatu Tuhan, tu meh bagi kami. Awakka kami, taja kami enda ulih nyebut enggau suara kami, tang awakka sebagai orang ti pechaya arapka Nuan, awakka kami ngenataika isi ati kami tu ngagai Nuan Tuhan. Pengingin ati kami deka meda menua kami nyadi menua ti bisi ketuai ti nangika Nuan. Tuhan terima kasih. Angkatka bala raban nembiak Nuan nengah gerija-gerija. Orang ti arapka Nuan, awakka kami sama-sama, oh, begempung dalam siti roh, ngemai menua Malaysia tu, ngelindung menua Malaysia tu ari semua utai ti enda badas. Lalu ari gempung kami, kami deka meda Tuhan dimuliaka. Nama Tuhan ditinggika ba menua Malaysia tu. Apai diberkat meh Malaysia tu. Oh diberkat meh menua Malaysia tu. Terima kasih Tuhan awak ke ari setiap sukut ba menua kami tu. Darah Tuhan diunsaika, dilindung, dijaga ari semua kuasa ti enda ditemu kami. Menua kami likun, menua kami lantang, indah menua kami nyadi menua ti kering. Baik dalam perintah, baik dalam pengidup roh ba menua Malaysia tu Apai. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Terima kasih ke pemanah Nuan. Awak ke menua Malaysia tu sekali baru kami nyebut berkat datai ngagai menua kami dalam nama Jesus, dalam nama Jesus. Amin. Amin. Kami ucapkan berkat atas Malaysia. Biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Ku ucapkan, ku ucapkan berkat atas Malaysia. Biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Nuan ditinggika ba menua kami Malaysia. Amen. Semina nama Nuan dikemesai ba seluruh dunya. Jesus, Nuan bertata. Nuan bekerja. Nuan ngayanka mulia Nuan ba menua kami Malaysia. Oh Tuhan, terima kasih ke berkat Nuan. Jaku Nuan amat tau dikarap lalu tetap nyadi. Oh jaku Nuan nya iya enggau amin. Kami nyambut pengamat jaku Nuan. Tuhan memulihkan menua Malaysia. Tuhan menyatakan kemuliaannya ba menua Malaysia. Tuhan mencurahkan berkatnya ngagai manusia. Oh menua Malaysia tu. Diberkat menuan menua Malaysia dalam nama Jesus. Terima kasih Apai. Kalau malam tu mega kami besampi dan semua kami ke datai, semua ke enggau gempuru enggau online. Berkat semua kami ti ngangau ke nama Nuan, Tuhan. Kami dilepas ke ari semua penusah. Kami dilepas ke ari semua penakut. Kami dilepas ke ari semua pengirau. Kami digerai ke ari semua penyakit. Kami dipulihkan kehidupan kami. Lalu kami semakin semak ngagai Nuan. Semakin ngelala sapa Jesus nya ba pengidup kami. Tuhan terima kasih. Lalu kami ninga nama utai deka dipadah Nuan dalam pengidup kami. Berkat gereja CBC tu berkat semua pelayanan. Oh Tuhan ari anak mit sampai ngagai ambassador, apai, indai lalu pia mega ngagai gereja ngagai bala elder bala ketuai. Jesus ke menyerahka semua gempuru hari tiga, hari lima secara online gempuru segrup lalu pia mega sembiang hari minggu pengawa kami hari enam tu mudah-mudi oh ba gereja tu kami serahka Tuhan lindung semua nembiak nuan. Nadai pengerusak ulih datai semak ngagai nembiak nuan. Oh Jesus, nadai rencana iblis ulih berhasil menembusi oh benteng-benteng ti disediaka nuan ngagai nembiak nuan. Semua lajak sitan enda ulih menembusi benteng kota ti udah disediaka nuan ngagai semua nembiak nuan Tuhan. Jesus terima kasih. Mai kami pulai enggau selamat datai ba endur kami empu. Tuhan memberkati kami. Tuhan meri pengaga ya. Tuhan meri pengelantang ya. Tuhan meri pemujur ya. Ngagai semua pengawa dikereja kami laban kami madah ke nuan rencana kami ukai rencana oh pengingin ati kami empu tang berencana peneka nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi jauh nyebut. Amen. Tuhan berkat kita semua. Ketemu baru ba minggu tu ke datai. Bye bye. God bless you all. Ya, boleh datai.